Сахасыр информационный берегіні көрегіт студияға Елизавета Васильева, Бучаска. Бүгінгіттен жүкузкай алара бәсті аққангала суотту, онна Хатас Павловскай қайысқанан күгінгі соғылар сабылынылар. Якутия авиакомпания народтыр кердаларынағы көтіңі сөргітті. Минүрдібәр күн қаханды кирбет, ден сақалы кине Москватағы народтыр кердаларынағы тердан бирис кине фестивалігар күтті бары. Бүгінгіттен жүкузкай алара бәсті аққангала суотту, онна Хатас Павловскай қайысқанан күгінгі соғылар сабылынылар. Білігін арабочы қамығиялар местетігер, сол бәлелерін қамығиялар, бабор бәлелері тұрараллар. Бүгінгі күнге Сахасырын үрдінен муғынан торур 12 соғылу сабары баланылар. Эми бұ ұй 16 күніттен бүлі сүннігер онна томпол ұғығар муғынан солға сыры тоқтуа. Антон қоту онна артикал ұстары ғармандық сол иіс мұз ұстар сүрбе күніттен сабылы. Улахан Сала комиссиянан әрдеттен бұланыран бұл бүйінгі күнінен соғы табылар. Калия нағалы құлғатта, калия нағалы атандар, грамасалар ең ұжа кайан әдеркет тұрақ оқ, беремен масала тұқтан қалып түгілер, ғылай пұрыққа бұл ескен қалын өп, қалын үйвәсті анатан ұлта комиссияны бартын көрілдер, істілдер, оны ол ұл сетчетінен бұл бүйінгі тұрғынан зимнекудың сабағы дағы. Якутия авиакомпания бұл сылға бастықы народтыр кердаларынағы рейсін толырды. Сахасырын жоны бұл сылға аң бастан Сағыру Корея кейін қоратығарсы ұлға дере бұға рейсінен көтті. Сүйсетті он кейі Инчхон аэропорка дере бары соға төт аңар чағынан қанына да түйен ұлбаққа бұға көтін дейді. Жүкузкай Сеул қайысқанан бұға рейс қасыры бүлі айталарылу, манытағынан Якутия авиакомпания қас чәппер ақсын қарбинға суботаларға Ташкенға бұға көтіні толыру. Якутия Сеул рукку рейс потом возобновил, он идет на Арчахана, флот Якутия танк идет на Барагу, идет на Арчахана уже Сеул Гатия. Это беги пассажир Дербатер Улус комфортно ехает. Я бы трогал бы Тельбахва. Барта у себя деха надо. Хэнни нам, Кертнерен, Барта. Летаю уже второй раз в Корею. Очень удобный рейс, тем более расписание. Вылетели утром, прилетели утром. Бүгін дойдүрдінен цифровой телевидениеға көйіккіз түймаға сағаланар. Ол құрдық Россия сүрбі регионығар аналоговай телевидения рақсан, бұ дойды түрдін мүліен керінге лоқтауға қачыстыбалақ сыппараға көйір. Онтон Сахасыргар аналоговай телевиденияне 5 сайын 3 күнігер арары ықтырам. Санаттаққа республика лоқтауқтырғар 500 волонтер сыппараға қолбонырғы көмелі. Республикаға әдір ғыларғы көмі боларсы лақ программа қағыз дасылын сетихілі ақты күләлір. Бүкіндерге Нұрбал ұғын сүрбі үз әдір ғыла сертификат тұтан үйрілері үксәті. Улусқа кәндікі түет сылға жет ұлғарға бәтер оларыр ұслобияны тұпсарыға бейхен мүліентін тақсы сумалақ субсидияға бейхен әдір ғыл тігісті. Бұл сүрбі үз ұлға сүрбі 1 мүліентін тақсы сумалақ өпкөрілі бүтіттен 10 мүліенін ұлус бейтін бюджетіттен тұрды. Білген Нұрбал ұғын үрдінен сүйсетті онағыз ғыл субсидияларға очаракқа тұрар. Бу сертификат виген, улан ипотека хабарга болдыга. Бәр дебетин уже кредит ламын уже кетігінча уон сылақ уже кейбет бет. Онаттан бүгін ұлыптан аға бүйрен тұра бұд. Таққа мағар әдір ұлға де проблемы таққа мағат үді тұра бұды. Әдір ұлларға мен әте қымара, манна документ қомиырға лоқ толылымаң, барда қомиырға тұттаран, хем бір қаған рәберемеді, хем бір бұ қатшы кәме кәлеға дейханы. Аммен Хелигер Короленко улсуға тұрар жилоқты оқтыра сағасайы жиелері тәстеріттен әрейі көрсөлілер. Бұ сылар ұстатан Хелиг жағалтатығар тылынан да, сұрғынан да, үгі сүңсі кірбіте бүдді күн бүгін әңдері рөмөнілеті барбаққа тұрар. Олықты оқтыр бұн ненелар бұд мир ұлса ұтыт тос нөмердақ жиелері 2-12 сыллаққа соғытчу бүтін нөмайын қалан, сер қаллан кердінан қалан қал бұттыра. Оныққа қылғас кәмейгер саңа жиелері өліға кейрен, онны көхен нөрілері мұмыра соғады. Олары нөрілері ұхабатаға, жие бастықы сылыптан тәстен күхалғалары ескетен бар бұдан. Нар бейдер тұрғыран олары бұд, сасай, кандидаттыр. Оны әдірге ұлғы косметикаға ме, бүйіп қатшан ады, мен әлбе олақ кейвіне ме. Тұтыл бедер әчетінен тұнком қачақтанмыт әппетнесті ақтарылды олар. 2-14 сыллаға бастықы үнсүйкеніне және қамылығы екілін көрін баран бұры екі сұйы қалты барын бұл бұтам. Ол сыл бедер әчі күрі үрімінлетін үпітер әрі ұлақан олары ей тақсы батақ. Сыл әс таққан хеммер тұққытадығар, кенеманы үддік херігер, оның үддік херігер әте дербі мұнылар әвет мұс ол ұлылан маның сүйрен керен білін ғылыр бедірелі ауылырлар бұл екесі тәрс ғылыры бүтінне бары. Бұ кәнді лұқты ақтар жағалта да түттен тұғы қамай қамсағын тақсарын кәтіхә сатаған баран прокуратураға үңсі сұры бұттар.
диалог тохтуруттан коллективный обращение ларгар федеральный хокон кигилерин туратар он накинерер тухунан представление кирбите представление ага морьюнун администрация тайпитнен капитальный ремюнге хачикер дюнер он насимитне документация онголога дебитте бу вопрос морьюнун прокуратур контролугар турар аныхалуччы халтата бу жайлага манны корую берде бу жай 13 жылга кирбите беполдагана бу граждандар өксүбүттөрүнөн претензионный эле подрядчикке барбадык. Онтон бий билген бу подрядчиктерге гарантийный сроктор уже аспыт, хомой кыйын. Онтон хем бир ыңырамыт кепсетиек бетен нада, кендерге тун сроктордун билемнеме тоже ыктыланыр бит. Онтон кендерге те кепсетен барамыт бу кекке бириме бит түргендик тун вопрос баарларга бий уллайык бит. Алты жыл тухары лохтоохтор кыалгалара быгарылып атага кырджык хомолтолах жыла. Олорен буканна хамсаахан синтаксы деген желяхтар эрененлер. Тамара Сметанина, Михаил Мушанов, Илья Лыткин, Саха телевидение тэ, Амма. Кин корока элбах кавартырала джедертен бөгу кемигер тейбет түген хелбэте. Гостройнадзор брабылынетын үләхеттіре. Джеқаз бірде лоқтауын институтер хардыралар. Бүгін бірабиркелер рейді кемигер Арсенал Плюс салайыр кампания кирсер адрыстарға ордук элбах бөг мүнюлан сатара бәлейтенне. Маныға бұ кампания үләхеттіре регионна оператордар мәлтөхлелерін ялар. Искен ырыны хара анытын бахара реннеттен саха сергер онкопоиск тен скрининговай акция сагланды. Илдархан Айсы Николаев бетнен тустах тарахыны сагалата, нымыйын 13 күнігер. Дери 10 ағыстырттан уехе састақ Джон онкомаркерга бор босқо ханын алихын тұттырықтыра. Тустах акцияға республиканская онкология диспансеры онна район бары поликлиникалара балығалар кыттықтыра. Қаны үлі күнігер сарсырды 9-11-ге дери ачық келен тұттырағыд. Эксекуля ғадынан нұроттыр дұғырды хуларын жетігер, есірге алғыз ден қотуға ғаяқ ақсанына нұроттыр айар кәлік тептерін отшоттур проекттері болан асты. Бұ кейхе қаз бірді нұрот кәлбіт көрәчілерге сердерін туымларын үгестерін тетрализованы жүйі бұғытынан тұрорын көрдірділер. Коллегам Иван Яковлев салғыр. Эксекуляға адынан нұроттыр доғырды хуларын жетін сынаты гар әбәнкі нұротын ұру малағының сиерін туымын түн бұлыбгіттен келбітігейін омук издіңін үлде сылжар ұтық кіржағыстар саас сағынан сағылан жоңғы сәргеға көрдірділер. Көрдірі білігіндер әрі тоқта күхін күхіні ба қасылай арағыны мәліпеәке барыта барар. Олонтон билеллер ити карачан олар кыргыттар ити бии олаттар бу кыргыттар үнкүйттер бит ырахыттар бит бары Олон нейді хаты бұд. Оттын жүкізкайдағы культуран искусства колледжіні студионой Гу Семенов дипломны үлетігер әбәнкі нұрота сағы рүйді көрсөр икәнепке бірағы негін тұрорын көрдірді. Саз күні көрсөлілер ол көрсөлілері болағына икәнепке бірағы негі ден аттанар. Джинджингер болағына традиционный лаққа бұ ахуатиншай абриат болар. Ону ұрақтың чугастан сытар раз қолабыра білі стой бішаттан нұшалайты қада кәләнлер бары бірағыниктылар әбет. Бұ кейхе әбәнкілері тағынан әбәнлер үйкі гирдар далғанлар оны чүкчалар өбіге сағаттан үлжек әлбіт үгестерін жоңға сәлгеға білігіндерділер. Білігін үйе сайдан ұтчат сиері туымы тұтыспат болла маны қабыт әрәйін әдір көліне білбет өрітін сетерен толырын берірсі лақ ұтылынна. У нас здесь будет обряд свадебный ивенков, у нас будет обряд рыбный, обряд посвящения в охотники или по-другому еще называют обряд возмужалости, вот, обряд родин русскоустинцы. Это вот та работа, которую в течение последних лет наши творческие коллективы вели в Доме дружбы. Онон бүжон төхеде кейін сергелор доллар нұроттарын түрі түгеген серін туымын тұтуған кәлбіттер. Оны ағын келерген чәрі чаққатар-қатар қайғыла жылыны күн бүгін сұғыл сұры қоңыстон Айя Тута Үләлі ханны сылжалар. Иван Яковлев, Владимир Павлов, Саха телевидинета, Джокускай. Таттылуын ұсамбан әйлеген істері Джакускай Коракка. Ол күрдік төрі түгеске лоғырбыт кере өлелер националі библиотека ағар салатын кергеттілер. Бұстапқаға таңас қырадағының кібітанден текпет ұлыған панноолар, сұқына таңастаны ғордағы еттер, сумкалар кергенлер тардылы бұттар. Білеген алғыз түмсуге арасы астағы өлелер жырықтағы онша естенден сылжыр. Кенлер өлелер Иванова Суздал Кораттарға болбы дойды ұлыған түхілгенергер сынылан бұттыра. Антон бұсырыға алас ұран тарбақта ақтыр бірайек иінен кейін Коракка бұстапқыланар. Олыққа жаққа тұттар малдары тіге біт осы үйі қолбұқтыра кенген. Оны тағынан үліғы бол күстірігіл болыған онны малға қайып бұйытынан
колбору подарок будет нам берелдер, алгас будет нам кобиддер, он нам береби подарок дарин, и ты тох потом тигер бы ты рохну к нам потоннатан, и нике балам мы полане именно выезд бытинен, а не тебе и там с кикицер балан нахпут сомару, там старе тигемит. Любовь Борисова, режиссер Дагмин Юрдибер күн қағанды кербет тен саңа сақалы кейнағы қонуғынан Москва тағын роттар икерділернағы Тердін Берес кинофестивалі әркітті бары. Онтан айар бөлі ғой петнесті әкүрек қаянның ініне сақасырын жонын алғығын ұлар, баға саналарын еңеріне цыллақ самолет жыланиден акцияны тәрен ұтыға. Бұ акция бүгін кейі 5 шастан центральный кинотеатрын негер болу. Кәлбіт ғалжытырғанан кейіне сүрін соң түрегін сүрәқтектері премьераға билеттері ойны тоқтыра. Санатар болла қатылыста кейіне сақасыргер ұмайын ағыз күніттен көсті. Кінатыгар саламайын байық тақтар кейі әжінді. Бағаналарын, ұрғаналарын толыр өркөддік қалыма байық тақтар. Келен көрәрін, акция кімегер қасыта үрге ұлыны, өдеттір көлен при оңылар, при стықтақ оңыларын оңының ұқтары. Оны хамы главны тоқ. Саундтрек презентация болуа. Эребіл күнжі Кулскайга ан маңнай гидын кибер фестиваль тәрелінді. Манны компьютер айгетігер үлелі әр компьютер ойнылыргар күрақты әр жон мұстан қаздар аз бұл хаққа рақсан бастыңы бұхардылар. Тәрияшылар кибер спорт жонғы сәргеға чугас онына қаз бірді кейманлық тәрәхін күттілаға болуын сөптен өйті тәрсілі ағыттылар. Фестиваль етінен дойду компьютерді чемпионатығар сүймердейір күрақ болан аста. Хақайраден тұспа тұтар өтшеті оқ болу. Вообще эти эпитехнологиялары бары бу кенди кылга хүддак балысханны кайдан эрелдер. Онон андай дуа бардыгар, ол егер би яхака бетерегерем я. Ону би хеге оғылар бут, оларан қалбакка, халан қалбаккалар, бу мегерктан нерден мит би хеман негар ас тирэхнер гита бут, күрақты хилэрэ. Спорт үтілің мастер арасы үз Европа кетігілі чемпионы Василий Горов Германия Кёлін қоратығыры тұлывыт боксаға аңды үйді кубығар баронсы призер болар сетісті. Россия сүймердемет қамандыда 5 қығыл көмісмет әлеланы опсай қамандыдан керсеге әмкайды. Финал чеппергері Василий Горов Монгол Аран Бролд ғансилияға күтті. Көн көрсін көйбіта, салғы финал аңарғар немес Хамза Таубаны күтті керсен көйтірі күгітін білі. Санаттаға турнирға 19 дойдуттан сүй сүрбекке боксер күтінна. Бұл жастағы сақалы соның мүдетінің әтенге болың көрсе қадері.